I want to build a municipality where the people come first. Daytoy iti solido ang nagbasaran ni Mayor Nina Bernos. Iti panangirugyan ti panangidaulo iti ili ti lapas, sipod nagtakem a mayor bulan iti Hulyo. Iti naangay nga State of the Municipality Address, direkta nga inbinsa-binsana, dagiti nagapuanan na ito nagtinasorok sa nga gasot nga aldaw. Umuna, ti panaka-modernize ti LGU, babaen ti panangilunsad ti Electronic Business Launch, paleng QR+, panagbalin ang maikadwa ang Municipality Currency Exchange Partner ti Bangko Sentral iti entero a Pagilian, ken ngimato ti 63% ti revenue collection iti ili wenno pa kay batugan ti 3.5 million pesos. Mamati ti mayor nga awan serbiti na pintas nga ekonomiya ken adu a collection no saan ang nasalon at dagiti umili. Naiyuswat ti purok kalusugan, naikan atensyon dagiti masikog ken senior citizen. Panakalukat ti dental clinic, panakayuswat ti libre a blood chemistry test, ken HIV, breast and cervical cancer, ken mental health awareness. The RHU tayo na-recognize da iti napalabas di last week with the prestigious Namnama Champion Award by the Department of Health for outstanding HIV treatment, monitoring, and care. The RHU tayo apo na komendan nga one of the highest treatment retention rate. Agarop amin a barangay iti ili, ket na-installaran meten ti solar-powered water system. Iti biyang ti social services, agtutuloy dagiti programa da amang tulong kadagiti seniors ken low-income earners. Manamnama meti panakaywaras ti cash assistance kadagiti tupad ken AX beneficiaries, sakbay ngaglipas ti tawen. Patyen ti mayor adagiti manalon ti backbone iti komunidad. Rason ti panakaywaras ti farm machineries, ken farm inputs, ken madaman ti panakabangon ti cattle ken goat production facility iti ili. In addition, we secured nearly 1 million pesos in indemnification from the Philippine Crop Insurance Corporation for 149 farmer beneficiaries. Daytoy apo ka dagiti no dagiti na bagyo ti naperperdi dagiti mula da at da insurance da inlakad apo ti mao tayo dito LGU tapnon makaawat da ti pangrugrugyanan da ulit. Malaksit iti nema classrooms ana i-turnover, adapay nasurok 30 a classrooms nga gururay para ti final inspection ama i-turnover kadagiti pagadalan. Datoy mati maikarik kanyayo amin. I will personally make sure nga dagitoy classrooms nga i-turnover tayo ket napintas ken dekalidad. So DJ ti maikarikla kanyayo. Siak mismo ti panmangkita, siak mismo ti panmangsitar no sino tinag-aaramid. Iti benneg ti infrastruktura, opisyalit ang nailokati kanan Legacy Bridge, napatao ti Municipal MRF, ken panakalepas ti kalsada ti sumagmamano a barangay. Tapno mapagtalinaed ti peace and order na i-turn over iti ili ti command center, ken manamnamapay amanayunan, dagiti munan an installer a CCTV. Agpanayon tayo iti CCTV, tattapayan nga tawen, sabay malpas deto nga tawen, Maikan ti CCTV iti highway aga pumudeng agingga malabbaga tapnon napimpintas for safety ken nalalakan nga masolbar dagiti VAs ti PNP tayo. But this is with our kakailyan in mind tapno kampante tayo amin nga magmagna ikalkalsada tayo ito'y lapas. Agtutuloy met ti determinasyon ken kinasagana iti ili iti tiyempo ti kalamidad. Ken iti mabiit adnanton sanitary landfill iti ili. Dagiti na ibaskag ang nagapuanan ti mayor ket saan laeng nga agpatingga iti daytoy. Daytoy pa nag-report ko haan nga summary laang daytoy. Haan, this is not an end goal. We will keep working towards building a people first, progressive and resilient lapas. Inpeksa ti mayor tagtutuloy nga addangda para iti panagbalin a moderno ken digital iti ili. Programa amang tulong ken mang pasaya at tibiyag dagiti lapasenyos iti benneg agrikultura ken salunat. Panang adaptar iti innovation ken panang papigsa ti revenue generation ken collection para iti napudno a serbisyo publiko. Inatendaran aktibidad dakong JB Bernos,
Kongching Bernos, national agencies, dagiti opisyal ken empleyado ti LGU La Paz, barangay officials ken dumapay a bisita. Aminado ni Kong JB nga idi iso na ti mayor iti ili saan naanay kan unay tinaan-anay atensyon dagiti duma a sektor. We are more focused on infrastructure, on road networks, dagito yan ti mangsalwad ka dagiti kataltalunan tayo which iso nga talaga ti pagsapulan ti Tagalapas. So the focus was more on DJ Roar iti munisipyo. Kind of governance nga awan iti mabati nga sektor. DJ ti nakitak nga pagidyatan na, DJ difference na during my administration. Focus the administration na more on is an all-inclusive kind of governance. Kaya't nga sakupon namin muna di disiplina nga talaga. Well, kinyak nagpatpatang no DJ disiplina nga kaya't nga i-instill ti umili. DJ iti makitak nga nagdumaan mi nga talaga. Bigbigan na at ipresko a kapanunutan ken liderato ni Mayor niya ti mangituloy tinaprogreso nga ili. Jessica Boreta, Balitang Solid North.